Atosha lo shikimthi ani. Ampeu Alhou kikimiye no ningu pelo no ghi küktsü küpüna mono akhe ha pungu ashakala sülü peke shikimthi ka lho tsü ani. Ipüzü iküzü akinampu itaghi nipu nikütha pana zanati ithi akholo ucheni. Ado kusho lono ningu ye ado no khapüzü video ghi shisümlana ti upload shimlana hito hi ghiva. Ishikehu kijena iu channel hipau jutsa ani kena kümtsü lau iu aki khiu pesü ani. Eno itaghi nongu pelo no ghi iu channel hipau lo skip shitsü mono ashaka kutolo jutsü püzü like and share shitsü peni ke nongu kümtsü lau shikimthi keu tsülu ani. Nongu ne phone na peni ke. Ta cameraman ghi akobo chomkela kela shimla. Amino hiloku ighi ani shike ta laghi züzü cheni kewe. Amghao, ningu akholo cheni la. Keno kisha akighini shinia la. Kisha akighini shini keno. Wa, aki yuwe. Wa, aki khe. Kumpe aki kha. Iu ajeu piu. Hakchepo. Aizi kewa. Ipa akhane hilo kiu tha khani. Aglik cho ushanya kha. Ho hei phiche kighi iu aksau kewa. Ningu kümtsa mtha kha che kim kewa. John, ক'ত যায়? ক'ত যা আছে? তাতে কি কৰিবলৈ? অ', এনেকে কৰি দিবি নহয়। Thank you. দেই, মই চাৰ্চ যা আছে। So, bye bye. Wow, ang lecture shani na, aza. Ang lecture shani aza. Na baba ptsa ka we. Ta shino mo. Hi, hello. Hello, Johnny. Akivila. Wa. Hum ta keu ka. Agli no we. Hei shi tsan na shi we. Ha kha chau chopu we. Theghi bu khan na shepu we. Aza, we. Akhamlu kivina wala. Ta keu kha na shepu we. Ya kusho na khamlo khanya. Mu kupu mo sho. Sho cha khamlo khanya mo. Aki khau shan la. Hilaghi shi mbo chibo kwa khani shuwa. Aghi likcho wa mbo chibo no wa. Ta kep ka wa. Amati. Oi. Hina ningu azü denki we, kija kiu we. We. Kirin la uche kiu, akirin ki hi cheni wa. Ningu ye wa. Hi mbolo mna kono ilo cheni wa. Keti hi ba do khope sunu kümtsü lo. Piye veni. Ke nung shikimthi nung pela subscribe, like, shit benke. Nung khunjang kini.